Oke guys, pada hari ini kita melihat lomba burung. Ini kontes burung yang ada di Sungai Raya. Guys, pada sore ini cukup meriah sekali ya lombanya. Jadi jurinya sampai kebingungan nih. Soalnya burungnya rata-rata berkicaunya itu sama semua ya. Ini untuk penghitungannya dia dari jumlah suara, dari keindahan suaranya, dari frekuensi suaranya ya, semuanya dinilai. Gampangnya Mas Yum. Gampangnya Mas E. Gampangnya bonus. Mulai batu terdapat berikutnya mulai batu. Mulai batu terdapat berikutnya mulai batu. Muncul. Bang, lompat video ya. Burung apa nih, Pak? Hah?
Jadi guys, seperti ini yang dilombakan ya. Burungnya. Lomba murung murai hijau ya, masih diberi umpan. Umpannya apa nih Pak? Jangkrik ya. Ada pisang. Jadi umpannya jangkrik guys. Jadi salah satu burung yang diperlombakan. Ini adalah hadiah bagi pemenang juaranya guys. Ada piala dan uang tunai. Tapi saya tidak tahu berapa panitia menyediakannya. Yang pasti ini adalah Oke, sekian dulu kawan-kawan di pantauan saya lomba burung yang ada di Sungai. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Terima kasih.